Hi guys, may nahanap akong blind bag. Yan, i-open naman na natin itong maliit. Itong small bag. Nasa na ba natin? Open na natin. Saan ba natin i-open? Ay, kailangan ko pala Hala. Ano, nasira ko. Sira ko yung ano. Yung nakalagay sa na small. Wala pera! 100! Meron ata to. Singapore coin ba ata to? Hindi ko lang. Yan. Next. Yan. Itong malaki naman. Itong boba. Yan. Open na natin. So, yan. Magulo-gulo masyado yung voice over natin. Kasi maingay yung cellphone na ni mama. Nanonood kasi kapatid ko dun. So, yan. Open. Wala isa. Ayaw ko sira yung boba. Yan. Yan. Ayun. Lagyan muna natin ng gulo. Yan. Lagay na din natin sa boba. Yan, ang cute. Sorry kung hindi nyo masyado makita. Basta, cute lang talaga siya. Sobrang cute. Tapos pera. Yes. Bye-bye, mama.